Warna kuning ya untuk suaranya, kita coba ya bro. Sebenarnya warna kuning itu gua ubah jadi ke ini ya, ke klakson ini, klakson kayak buat itu gitu, apa ya, buat klakson gitu lah ya, sekali pencet. Jadi ini fungsinya untuk suaranya supaya, jadi tinggal di pencet pijit gini suaranya kan. Nah itu warnanya warna kuning ya itu tuh. Nah ini warna kuningnya ini kan gua copot, jadi nggak pakai yang ini, soalnya ini tiba-tiba nyala sendiri kalau kehujanan, jelek ya. Terus warna merahnya ini kabel merah ini kita coba ya, warna suaranya kayak gimana. Nah ini kita coba warna merah ke biru ya, ke hijau, merah ke hijau. Kita pencet, kita pijit langsung, tapi ntar ya. Nah ini warna merah ya, nah ini merah, ada merah kan, jadi ini kita coba warna merah ke hijau ya, ke warna hijau. Langsung kita coba aja. Nah itu warnanya, karena berisik jadi dimatiin. Lalu kita cek warna hitam itu kalau di pijitannya warna biru. Nah ini ada warna biru ya, itu tapi kabelnya hitam ya, kabelnya hitam. Ini kita coba cek suaranya kayak gimana ya, kita cek. Sorry kalau misalkan ini agak bisa goyang-goyang, jadi gua ini nyobanya cuman nyoba doang, akan ditempel ya. Ini suaranya, oke, itu suaranya berisik banget, bagus ya. Oke, udah dipasang tapi berisik, jadi sekian dan terima kasih aja dari gua. Itu ya udah segitu aja ya. Nah ini kabelnya itu ada warna hijau, kuning, hitam, merah. Jadi merah itu untuk merah, hitam itu untuk biru, kuning itu untuk totot gitu ya. Pokoknya untuk kuning, warna kuning lagi. Nah ini kuning ke kuning, merah ke merah, biru ke hitam. Jadi ini semuanya nyalanya untuk supaya nyalanya ke hijau, semuanya hijau. Oke, sekian dan terima kasih. Bye.